Okubolia nigo kwarurwe gochia ase balia bonsi bakobona amachikano mono anso kwirania amagendero magega ndechingwana chanyara ko bachikolwegwa ase egikaro kia bonjereri ase ejiro ya daraja mbili abo balengo segetwa achinjira oncho kogendereria bonjereria bwabo imeye chirejo na boigo nigo banyako bago segetwa kogendera ko bekumukia ase emirimo yabo ya kiralituko muna gutumanya mulikito Dipon Asanya Nige kobo mogoko munene asa abantu bagochamo na kubwatanirio gusirana asobogima abonchururia korwa Nubia ime ya daraja mbili ime ya kaunti ya Kisii nigo litukulia lero baumerana asokubeke mirobelio yogusirana asamagenderero Maritangoro kudan faskengero mwando mochia manwe municipality ase sector ya bodaboda Kisii County. Dero tuacha ase launch ya daraja mbili Nubia iba ko launch ebyombo byabo be welfare babeire bakobeka namo bagurire. We thank them for the cooperation no korokyo bwamo that now they are on a good trajectory system egiya yokogore bintu yogosirana cha samarieta yonkoro komeri bonareri korwa said chiro ya daraja mbili inje buno munyabiasara igongo kwana korwa seke ombe kia Nubia stage naende boda egikyanyare to bakego chaka senga kiyaetire kolmaega abamura baito nonye bakorekana iga n'abamura bagwata vision Bona chinga kecho abara ikorwa ase sector ya boda imeye county ya Kisii ngobona babwato kige kurerege tindi uchasa abantu bali abakogenda maminchaniri chiko ndogenda ko semia abantu baito abagenda chipigipigi abana biashara au nabantu banda bange asa mangana yokorenda abana batara kore school baye guchinga kichingororo abayiboli babarende na bali twensi togenda chipigipigi we respect abana abakebe school baye guchinga kichingororo bande school and we are asking government, the national government and the county government, anybody ogotoka no mojando ogodi no mwana mokebwe skuru tigabogorwe chukumu erenkongo so that abantu bande balani from that example. Nanyina bonigo babuli abantu ko bamaiso anene imeye county ya Kisii chinga kibono barate bange bikora byo boibi nigo bigenderete ko inekigwa asumu chobosongo ase municipality yaito nto begete nto kode chi number ase chi reflector cheto na ase chi pikipiki cheto make sure pikipiki ne bwate number plate and make sure omuntu oyo nara monga ase chi stage chire kwitinte municipality ekere aibire na toko nyara ko so ase system do nyara ko omocheki na kokonya sumo chando Ense muna yubono nigo abara ibalieira yochiko kole mirimo yabo asubikiranu batali kunereria onde bwensi egere vision yeito toro zinonye twagaje tinyo enyomba ya boda welfare ebintu totagete otokonye totagete toba abantu bali toraba abantu bobongainereri munanje ndabese gekundege nintenene okoruma ene nobwasioku abantu baito bararenga project ya chakiriga iga kira benga nobwato muchando abogo chonyore mei agokonyire nekero iki agokonyire kobwa mono tete kwenere ngambu ya mono asa members badara jambiri Nubia igekogera bona igobogimo bwebesa no bokongo gaiga tubwate project yende bono twatigaire no korete system yekyombe na inde korwabo mugavana to chitokugania kera to twara project yokuguregarie gutara ne chichume chicheto ne chiamechi na induntoganio to ikange asengenjo naye tuli organize president yeto ye county yaito ya Kisii bantu boigo nigo bono baboliwe wesoya anse byombe ili banyari gusirana asobogima stages richinde kitara enda magana progress yo kwaenda nina abana boda see the example ya daraja mbili Nubia mobu atikorwo eline all of us as a municipality tonya watu 100 ripotere kataseni kia ukia getembe kuroiga sechira na daraja mbili kutoke kaunti ya Kisii keterana enkoro kwa Dipon Asanya.